Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Melanjutkan yang kemarin fasal tentang taukir atau takzim pada nabi. Ada beberapa cara ya. Termasuk yang kemarin dibahas adalah menyimpan sesuatu yang berhubungan dengan kanjeng Nabi. Jimat ya, silih Jawa jimat. Halaman 26. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah ta'ala wa fadlan wa nafa'u bi dzikrihi. Wa ru'ya dan tingali sapa Ibnu Umar radhiyallahu anhu wa dian halene lehaken yadahu ing astane Ibnu Umar alamat atin nabi yang atase buat lenggah kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam minal mimbari saking mimbar. Thumma wada'aha mungkuli nyalehaken sapa Ibnu Umar ing ala wajhihi ing atase wajah Ibnu Umar wayang sahalan musab sapa Ibnu Umar bihi kelawan wajhun tabarrukan krana nalap barokah dimauti ilamsi kelawan panggonan nyentuhe kanjeng Nabi. Pernah satu ketika Ibnu Umar dilihat atau ditemui sedang mengusap wajahnya, mengusapkan tangannya ke tempat duduk, bekas tempat duduknya Rasulullah. Kemudian setelah mengusapkan ke bekas tempat duduknya, diusapkan ke wajahnya beliau. Ini dilakukan beliau untuk tabarukan dengan maudhi'il lamsi, dengan tempat yang pernah diduduki, tempat yang pernah disentuh oleh Rasulullah. Tujuannya tabarukan malah barokah. Walau nari dolan dalam semangsane gerah sapa Umar bin Abdul Aziz, ausa mengko wasiat sapa Umar bin Abdul Aziz ayyul fana ing dan pendem sapa Umar bin Abdul Aziz ma'anu sertane Umar bin Abdul Aziz apa syai'un suci-suci. Karena kan ono wasyai iku ing dalem sandinge Umar bin Abdul Aziz bin sya'rin Nabi saking rambute Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa alfarilan pira-pira kuku min alfarihi saking pira-pira kukune kanjeng Nabi. Maqala lan dawu sapa Umar bin Abdul Aziz idza mitu dalem nalikane mati sapa ingsun faja'aluhu mongko dadekaken sapa sira kabeh ing syai fi kafani ing dalam kafan ingsun. Fa'alu mongko nglakoni sapa kaum atau anak buah Umar bin Abdul Aziz dari kali mengkono wasiat. Ketika Khalifah Umar bin Abdul Aziz sakit yang mungkin sudah hampir mendekati ajal beliau berwasiat pada mungkin keluarganya atau orang-orang sekitar beliau untuk dikuburkan dan di kafan beliau yang akan dikuburkan itu beliau menyelipkan sesuatu yang mana di situ ada rambut dan kuku Rasulullah. Jadi rambut dan kuku Rasulullah diselipkan di kain kafan beliau untuk bersama-sama ikut dikuburkan dalam kuburan beliau. Jadi ini tujuannya juga untuk tabarukan, padahal siapa yang tidak kenal Khalifah Umar bin Abdul Aziz, beliau sangat bijaksana, sangat hebat dalam mengatur siasat, strategi berperang dan lain sebagainya. Tapi beliau masih mau bertabaruk dengan hal yang semacam ini, yang mungkin oleh orang zaman sekarang dianggap kuno. Tabarukan. Tapi tetap ketika kita bertabaruk dengan sesuatu, jangan menganggap apa yang kita tabaruk itu memiliki daya manfaat. Tapi dibalik itu semua, apalagi di sini tabaruk dengan bagian tubuh Nabi, dengan kuku, dengan rambut beliau. Bukan rambut atau kukunya yang memberi manfaat, tapi ini tabarukan tujuannya dibalik itu semua. Maqalan dawu waru yang dari wadakan apa anal imamah saat teman Imam Ahmad bin Hanbal radhiyallahu anhu iku soro dadi iku ilahi maring Imam Ahmad apa sya'run rambut min sya'ri Rasulullah saking rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faja'alahu mongko dadekaken sapa Imam Ahmad ing sya'ar masruran ingkang den talekaken fikum min komisihi ing dalem lengan gamise Imam Ahmad mutabarrikan hale ngalap barokah di dalam sya'ar.
Begitu pula yang dilakukan oleh Imam Ahmad bin Hanbal, ya, salah seorang imam madhab yang tepat itu, beliau juga mau bertabaruk. Beliau memiliki satu rambut atau beberapa rambutnya Rasulullah, yang rambut ini kemudian ditali, diikat di ujung lengan gamis beliau. Ini tujuannya untuk tabarukan. Wa an Anas radhiyallahu anhu kana ono sapa kana wonten sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku ida salat dalam nalikane salat sapa kanjeng Nabi al-ghadata ing subuh jaa mongko tumeka sapa khudamul Madinah di pira-pira juru ladene Madinah di aniyatihim kelawan nggawa pira-pira wadahe khudum fiha kan iku ing dalam aniyah alma'u taliban fama yuta mongko ora den tekani sapa kanjeng Nabi diinaring kelawan wadah illa ghamasa kejaba nyelupaken sapa kanjeng Nabi nyadawu ing astani kanjeng Nabi fiha ing dalem aniyah baru bala jauh mongko terkadang tumeka sapa khudum itu jamae khadimun mongko terkadang tumeka sapa khudum ing kanjeng Nabi fil ghadati ing dalem subuh al-bari dadi kang adem fayu bangsu mongko nyelupaken sapa kanjeng Nabi nyadawu ing tangane kanjeng Nabi ing astani kanjeng Nabi fiha ing dalem aniyah. Dari riwayat sahabat Anas bahwa Rasulullah SAW ketika sholat subuh itu biasanya didatangi oleh juru latihan atau pelayan dari Madinah, dari kota Madinah, dengan membawa wadah air atau ember yang berisi air. Kemudian pasti ketika pelayan-pelayan tadi membawa wadah air, kemudian Rasulullah selalu, ya, tidak bisa atau tidak pernah tidak selalu, ya, mencelupkan asto beliau, tangan beliau ke tangan ke wadah itu. Kadang-kala bahkan datangnya itu di pagi hari yang sangat dingin. Ya, di Jazirah Arab kan sana kan kalau pagi hari dingin, sangat dingin. Kalau siang hari ketika panasnya sangat, jadi ada perbedaan suhu yang mencolok antara siang dan malam termasuk pagi. Beliau tetap mencelupkan tangan ke wadah air itu, tabarukan ke Madinah. Wa Anas radhiyallahu anhu aidan qala laqad ra'aitu yakti teman-teman ningali sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal halaku hale utawi pira-pira tukang cukur iku yahliku nyukur sapa halak ing kanjeng Nabi wa tofalan mubengi sapa bihi kelawan kanjeng Nabi sapa ashabu pira-pira sahabat kanjeng Nabi fama yuriduna mongko orang ngarepaken sapa ashab antaqwa ing yen tumibo apa syakratun rambut siji illa fi yadi rajulin kejaba ditampan kejaba ing dalam tangane suci mulanang siji yo sing ada di situ. Dari sahabat Anas juga bahwa beliau sahabat Anas pernah menyaksikan Rasulullah SAW dicukur, ya, ketika beliau cukur rambut, lalu berbondong-bondong para sahabat mendatangi beliau, mengintangi beliau, mubengi beliau saat dicukur itu. Kemudian ketika ada rambut mau jatuh ke arah mana, maka sahabat yang ada di arah situ kemudian menyodorkan tangannya untuk mengambil rambut tersebut. Kemudian diambil dipek di daya tabarukan. Jadi seakan-akan tidak ada satu rambut pun yang jatuh ke tangan, karena para sahabat ingin yo rambutan, tapi yo itu tadi kalau rambut jatuh ke arah kanan misalkan, ya sahabat yang ada di kanan yang ambil, ya, kalau di kiri yang ambil. Itu sahabat rebutan dengan seperti itu. Karena ya ini tadi untuk tabarukan dengan sesuatu yang bersumber dari jasanya Rasulullah. Awal dia kan ya sudah tidak mungkin, maka kita tabarukannya bukan dengan cara seperti itu. Ada yang seperti kemarin ketika digaungkan nama beliau, maka sikap kita harus taklim dan taukir. Wa'an Anas, dari sahabat Anas lagi radhiyallahu anhu aidan qala dawu sahabat Anas kana ana sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam iku ya rasul manjing sahabat kanjeng Nabi baik Ummi Sulaim ing mriyan Ummi Sulaim fayanamu mongko sare sing kanjeng Nabi ala firasya ing dalem lene ing atase lenene Ummi Sulaim wali sablan ora ana sapa Ummu Sulaim iku fi ing dalem baik qala dawu sahabat Anas faja'a mongko tumeka sahabat kanjeng Nabi zata yaumin ing dalem siji dina karena lamun mongko sare sahabat kanjeng Nabi ala firasya ing atase lenene Ummu Sulaim. Fautiyat mongko den tekani sapa Ummu Sulaim fakila mongko den ucapaken lah maring Ummu Sulaim. Hadza utawi iki wong sing tumeka iku Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nama sare sapa kanjeng Nabi fi baitika ing dalem omahmu ing dalem
masira ala firoshiki ingat fi baitiki ingat ala firoshiki ingat atase lemek sira. Kala ngucap sapa Anas, kajaat mongko tumeka sapa Sulaim wakot aro kawalan teman. Kajaat mongko tumeka sapa Sulaim wakot aro kawalan teman-teman berkeringat sapa Kanjeng Nabi. Pas tanto alan mili apa arakuhu keringate Kanjeng Nabi ala kipati adimin ing atase potongan kulit wadah ya. Ala firasy ing atase lemek. Fafatahat mongko buka sapa Sulaim ati dah ing wadahe Sulaim. Faja'alat mongko tumandang nglakoni sapa Sulaim tangsyifu buka ngolani kok ngelap itu. Dari kain menggono dari kal aroko yang menggono keringat. Fatak syuruh mongko nguli meres sapa Sulaim ing arok fi qawari rohatin dalam pira-pira botole Sulaim. Seperti ngono kan Nabi fafazira mongko kaget sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka mongko dawuh kan Nabi, "Mata sunahina, ma ing apa tasnahina kang agawe sapa sira wadon ya Sulaim, Sulaim." Maka mongko jawab sapa Sulaim, "Ya Rasulullah, narju ngarep-arep sapa ingsun barokatahu ing barokah keringat, barokah arok, aroke kanjeng Nabi." Lisi bayanina maring pira-pira anak kita anak ingsun. Kala jawab kanjeng Nabi, "Asobati, mongko bakal merkoleh sapa sira ing barokah." Nah ini contohkan juga oleh Sulaim. Satu ketika Nabi Muhammad mendatangi Sulaim pas waktu itu beliau Sulaim tidak ada di rumah. Nah, Nabi singkat cerita beliau lelah mungkin ya, kemudian istirahat di lemeknya Sulaim. Ya, pada waktu itu beliau berkeringat di siang hari. Nah, singkat cerita Sulaim datang mengetahui bahwa di situ ada kanjeng Nabi. Lalu ada keringat beliau kanjeng Nabi yang menetes di mungkin sekarang perlak dari apa namanya kulit. Lalu Sulaim menolak keringat beliau yang menetes, lalu diperes ke wadah minumnya di rumah itu. Ya, mungkin pewarir itu maknanya botol, tapi kalau zaman dulu biasanya wadah minumnya dari kulit, ya, botolnya dari kulit. Kemudian dimasukkan ke dalam botol minum itu. Tahu seperti itu kanjeng Nabi kaget, loh, kok ngono Sulaim, apa yang kamu lakukan? Dijawab oleh Sulaim, aku tidak melakukan apa-apa kanjeng Nabi kecuali hanya ingin ngalap barokah dari keringat panjenengan supaya anak-anakku bisa mendapatkan juga barokahnya. Keringat loh, jadi keringatnya kanjeng Nabi ya. Dari apa-apaan ini. Tapi kan kalau keringat itu kan suci, ya. Kalau najis ya tidak bisa seperti misalnya air pipis ya nggak bisa, ya. Suci saja. Asokti dijawab oleh kanjeng Nabi, asokti oleh barokah, sampai bisa oleh barokah. Berarti asokti ini berarti kalau dalam ilmu hadis ada qaul, ada fi'lun, ada takrirun. Takrir. Asokti di sini adalah takrir, persetujuan kanjeng Nabi. Berarti perbuatan seperti tadi tidak dilarang oleh kanjeng Nabi oleh sakarepe kepingin halal barokah. Tapi tujuannya ya tabarukan bin Nabi. Waruyalan dan riwayatkan apa anna syaikh sak temene Syekh Abdullah bin Al-Hakim Al-Jauhari iku lama ata ing dalem semangsane rawuh sapa Syekh Al-Madinah ing Madinah zairon hale ziarah wa qarubalan cedhek mendekati sapa Syekh min buyutiha saking omahe Madinah. Nazalah mongko temurun anda sapa Syekh anda berarti saking kendaraan Syekh. Nah, banyak kendaraan yo unta yo kuda yo khimar. Pamasya lumanku sapa Syekh bagian hale wong kang nangis musik dan durkan melakukan syair. Berupa syair walam maraina rasmaman lam yata'lana. Walam maraina ing dalam semangsa ningali sapa kita rasmaman ing tandane wong. Lam yata'ka ora ninggal sapa man lan maring kita. Fuad dan ing pira-pira ati bi amfani rusumi kedue ngaweruhi pira-pira tondo walaluban lan ora akal. Nazalna mongko mudhun sapa ingsun anil akwari saking pira-pira rombongan namsi hale mlaku sapa ingsun karomatan krana mulyaan liman mari wong banatan pertelo anu saking man apa anna lumayan to maluman lama ya lu seharusnya maknanya mencari
sowan ya. Sowan di kelawan lan rokiban hale nunggang. Ini Imam Ibnu Hakim Al-Jawahari ketika berziarah ke Madinah, beliau menyadari di Madinah itu ada dulu Kanjeng Nabi yang hijrah ke Madinah. Nah, ketika mau mendekati Madinah, beliau turun dari kendaraannya. Tujuannya untuk takziman lil Madinah, karena Madinah ini adalah kota di mana Nabi berdakwah, di mana Nabi wafat dan lain sebagainya. Ya. Terus beliau turun dari kendaraannya itu seraya menangis, ya, ujuk-ujuk moro-moro nangis, kemudian melakukan syair ini. Walam maroina rosmaman lam ta'ala. Kalau dalam syair itu ya dimaknai murad saja langsung. Ya. Ketika aku melihat tanda-tanda orang di sini berarti maksudnya Nabi ya, yang tidak pernah sama sekali meninggalkan hatiku untuk diketahui tanda-tanda tersebut, ya maka aku turun berpisah dari rombonganku. Biarkan rombonganku tetap di atas kendaraan, aku tapi turun. Ya. Namsi dengan berjalan kaki, tujuanku untuk karomatan liman banaan, untuk memuliakan orang yang sudah jelas di sini patut dimuliakan, yaitu Kanjeng Nabi. Dan juga sudah diajarkan di Ta'limul Muta'alim juga, ketika bertemu dengan masyayikh, sikap kita bagaimana, menundukkan muka, pas numpak kendaraan bermudun. Jadi ternyata sudah dicontohkan oleh para salafus sholih di sini. Ya. Wa hukiya lan diceritakan an ba'd sholihin, apa annahu sak temene ba'd sholihin lama asyrafa ing dalam semangsane nyedek sapa ba'd sholihin ala Madinatir Rasul ing atase kotane Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ansya'a mongko tumandang sapa ba'd sholihin yaqulu hale dawu sapa ba'd sholihin mutamatsilan hale gawe perumpamaan rufi'ah dan ilang apa hijab penghalang lana mari kita falah kamong kok pertelo dina diring mari wong kang ningali apa komarun rembulan takut kok akan ilang dunau ing dalem arahe komarun apa al-auham pira-pira salah cipta itu apa ya, salah persepsi atau kesalahan pemahaman. Jika hijab itu sudah dibuka, maka auham atau waham itu akan hilang. Maksudnya berkat cahaya dari Rasulullah, maka hijab itu akan hilang. Wa idza ing dalem nalikane takut toa al-maqayyu utawi tunggangan bina kelawan kita iku bala menanakaken al-maqayyu Muhammadan ing Nabi Muhammad. Fadhuruhunna mongko utawi ana ing gegere tunggangan ala rijale ing atase ala rihale ing atase den tumpang iku haram. Ketika sudah merasa seperti itu, maka merasa sudah mendekati kota Rasul dan menganggap atau menyadari bahwa di situ ada Rasulullah sudah berada, maka dianggap oleh Kiai Syekh di sini tetap berada di atas kendaraan itu haram. Maka yang harus dilakukan adalah turun untuk memuliakan beliau. Karena banyak memarakakan yang kita min khairin saking kebagusan min wati isara saking ngidek ing bumi. Falaha mongko iku ing atase al-maqayyu alaina ing atase kita hurmatun utawi haram wa melanjan apa den celok. Wa hubiya lan ceritakan an ba'dil masyayikh saking sebagian masyayikh an sak temene masyayikh an sak temene ba'du iku haji sapa ba'du masyian hale wong kang mlaku. Wakilan mongko den ucapaken lahu maring ba'du fi dalika ing dalem mengkono hajjun masyian. Faqala mongko ucap sapa ba'dul masyayikh al-abdu utawi hamba. Tapi kawula al-abdu kang ninggal saking dunia, maksudnya duniawi iku layak di orang tumeka sapa al-abdul abid ila baiti maulahu maring omahe tuwane abad rokiban hale numpak. Lau qadar pulang kuasa sapa ingsun an amsya ing yen mlaku sapa ingsun ala roksi ing atase sirah ingsun ya manasi tu mongko ora bakal mlaku sapa ingsun ala qadami ing atase telapakan sikil ingsun. Akan diriwayatkan dari beberapa ulama atau beberapa masyayikh ya, ketika beliau haji itu tidak pernah naik kendaraan, ya selalu dengan jalan kaki. Lalu ditanyakan
hal itu kepada beliau, mengapa panjenengan haji jauh-jauh seperti itu kok jalan kaki? Dijawab beliau, al-abdul aqid, seorang hamba yang berlari, maksudnya kabur dari duniawi menuju Tuhannya, menuju tuannya, tidak patut melakukan perjalanan itu dengan naik kendaraan, seharusnya dengan berjalan. Andai kata kalau qadar itu aku mampu berjalan menggunakan kepala, berjalan dengan kepala, maka pasti aku tidak akan berjalan dengan kaki. Lek aku kuasa, lek aku mampu. Itu saking beliau takzim kepada tanah haram, ya tanah haram di mana Kanjeng Nabi berjuang itu. Kalau mendengar cerita-cerita seperti ini hanya bisa terus dodok. Kalau ini ya apa salahnya kita takzim dengan kalau ada usaha al-qadhi ayat rahimahullah ta'ala wajadirun nanti bagus limawatina kedua-dua panggonan umiratkan dan umiratul wahidlah umiratkan dan ramahkan diwahi lawan nabi watang zilan dan turunakan ayat watarot budi watarot budi lan muter-muter atau miter-mitere watarot dadalan muter-muter sopa jibril malaikat jibril wanita ilan malaikat Mikail Arajat lan munggah minasani mawatin sapa al-malaikat warruhu lan arruh ini malaikat Jibril wadajat lan bergemuruh apa arusatu pira-pira pelatarane mawatin kita kondisi kalau ucapan mohon ucapan wa tasbih lan tasbih Wastamalat lan mengandung apa turbatuha lebune mawatin ala jasa sayyidil basyar mengatasi jasate Gustine menungso yo kan nanti Wangtasyara nyebar minha saking mawatin apa dinullahi agama Gusti Allah wa sunnatur rasulih lan sunnahe utusane Allah ma ing dalem panggonan kumpul syirakan dan sebarakan mat kumpul syirakan dan sebarakan apa madarisun pira-pira wis komen madarisun ayat pira-pira gondres ayat wa masajidu sholawatin lan pira-pira masjid panggonan salat wa majma'ul fadhail lan pira-pira nggon kumpuli keutamaan wal khairati lan kebagusan wa madharul barahi lan nggon lahir nggon pertelane pira-pira pertanda wal mukjizati lan pira-pira mukjizat wa manasibud dini lan nggon ibadahe agama wa masyaraul muslimin lan nggon syiare wong muslim wa mawaqif sayyidil mursalin lan nggon lerene gustine utusan Nabi wa mutabawwa'u khatimin nabiyyin lan gon sini tempat kembalinya Kanjeng Nabi sebagai penutup para nabi haitsu fajarat ing dalam sekiranya nyumber apa an-nubuwatu sifat kenabian wa aina fadlan ing dalam timbang uber apa ubaha ombae nubuwah wa mawatin muhdatsir risalah lan panggonan mudune risalah keutusan dari Rasul wa awal ardin lan awal bumi masa kang bekok kang ya menyentuh apa arep jildal Mustafa ing kulite nabi kang den pilih apa turabuha lebune arep antuk doma utawi ini mulai dari awal tadi tempat-tempat yang sangat mulia ini ya berarti tanah haram Makkah dan Madinah itu mulai dari awal tadi malaikat Jibril bolak-balik umrah mudun langit bumi balik-balik dan tanah haram. Malaikat Mikail juga demikian. Kemudian tanahnya bergemuruh, ya, pelataran dari tanah haram selalu bergemuruh untuk mensucikan Allah. Kemudian debu atau bumi tanah haram juga mengandung atau di atasnya ada jasadnya Nabi Muhammad yang menjadi sayyidul mursalin. Itu keistimewaan ini maka sepatutnya antuk roman utawi yang den agungaken apa arasatuha pira-pira pelatarane mawatin watu syamalan den ambu apa nafahatuha pira-pira keharumane mawatin watu qobbalalan den tampa apa rubuha pira-pira omahe mawatin wajudroni halan pira-pira tembokne mawatin. Sudah sepatutnya ketika hendak ke tanah haram sudah mendekati maka betul-betul kita harus memuliakan tanah haram karena memang di dalam ilmu fikih ketika kita sudah beribadah di tanah haram apalagi di Masjidil Haram dan Masjid Nabawi maka pahala ibadah kita akan dilipat gandakan karena memang tanah sesuai namanya tanah haram itu tanah yang dimuliakan oleh Allah.
Ya daro khairul muslimin he omai sak bagus-bagus wong muslim. Paman lan wong kang tetep kelawan dar. Hudia den paringi hidayah sapa anam menungso. Wa khusulan dan khususaken bil ayati kelawan ayat ing di iku ing dalem sanjung ingsun di ajlika krana arahe panjenengan. Lawatun utawi bangete bronto wasobabatun lan kerinduan. Watasuku lan bronto mutawakidal jamarati kang mulat-mulat mawon kerinduan kecintaan yang seperti bara api yang memulat-mulat. Bahasa Indonesia berkobar, rasa rindu dan cinta yang berkobar. Walaya iku ing atase ingsun ahdun utawi janji an malaat ing yen to ngebaki an malaat ing yen to ngebaki sapa ingsun mahajiri ing pira-pira pemandangan ingsun. Mintil bukul jadaroti saking mengkono pira-pira tembok tanah haram. Wal arasati lan pira-pira pelataran. La ukfirana nek tidak ngawur-ngawuraken lebu sapa ingsun masuk asyaibati ing uwan ingsun kang den reksa baina ing dalem antarane jadara wal arasat min kaswati tabdili karana akeh nucup mencium tanah yang mulia lagi warasyafati lan anggotane awak. Laulal awadi lan ora ana utawi pira-pira keriput kang menghalang-halangi. Wal amati lan pira-pira musuh zurtuha mongko bakal ziarah sapa ingsun ing jadarat wal arasat abadan ing dalem saklawase. Walau senajan kelawan nyeret ala wajanate ing ana sepira-pira pipi. Walaupun harus dengan berjalan menggunakan pipi yang diseret, pipi menyentuh tanah, maka aku pasti akan berziarah ke tanah haram kalau tidak ada musuh, tidak ada perkara yang menghalang-halangiku. Ini oleh kata dia saya seperti itu. Saking inginku, saking rinduku dengan tanah haram. Lakin sahud daya akan tapi ini lakin sahud dia akan tetapi ini aweh hadiah sapa ingsun min hafilin saking agung min hafili tahiyati saking agunge penghormatan ingsun li utai tilkat dari maring wong kang manggon penduduke mengkono-mengkono omah utawa daerah wal hajarati lan pira-pira wal hujurati lan pira-pira kamar. Kalimat syair yo sudah itu agak sulit dicerna. Azkar engkang luwih bagus minal miski saking misik al-muttafaqi kang den sebar apane nafhatan ambune tagsyahu kang nungkepi apa tahiyat ing adda bil asoli ing dalem waktu sore wal bakarati lan waktu isuk wa takhussuhu lan nertentokaken ing kutoin bizawakais sholawati kelawan pira-pira sucine sholawat wanawa niat taslimi lan mundhak-mundhake salam wal barokati lan keberkahan. Di sini ada syairan atau syair yang dibacakan khusus untuk menghormati, untuk mengagungkan tanah haram. Jadi ditutup pasal yang kemarin tentang mengagungkan Nabi, kewajiban mengagungkan Nabi dan mengagungkan perintah Nabi, berbuat baik kepada Nabi, yaitu ditutup dengan tadi menghormati segala hal yang ada hubungannya dengan kanjeng Nabi, termasuk tanah haram, termasuk tempat-tempat yang beliau istimewakan. Kita juga harus mengistimewakan. Faslun kali adalah fasal fi nasabi ing dalam nasabe kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam asma'i lan pira-pira asma'i kanjeng Nabi wa kunyatihi lan pira-pira kunyai kanjeng Nabi. Kunya itu nama yang disandarkan dengan keturunannya, Abil Qasim atau ibnu siapa. Wa utairan Nabi ibu Sayyiduna Muhammad ibnu Abdillah ibnu Abdul Muttalib ibnu Hashim ibnu Abdi Manaf ibnu Qusay ibnu Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr bin Malik bin Nadar bin Kinana bin Khuzaimah bin Mudrikah bin Ilyas bin Mudar bin Ibn Azhar bin Ma'ad bin Adnan ilahuna iku tumeka maring kono-kono panggonan
Adnan maksudnya ijma'un nasabin utawi sepakate ahli nasab. Wa amma Adnan anapun utawi Syekh Adnan yang paling puncak tadi iku famin waladi Ismail termasuk putrane Nabi Ismail al-Dhabihi kang den sembelih alaihissalam. Nah, jadi nyambungnya nasabnya kan Nabi sampai Sayyid Adnan itu putranya Nabi Ismail. Ini disepakati oleh para ahli nasab. Awal kauli yang atasnya kaul as-sawabi kan bener. Indah ulama sahabat yang dalam mengungguhi ulama sahabat, tabiin lan tabiin lan ulama badahum yang sausé sahabat lan tabiin. Walau lan iku kagungan kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam asma'un utawi pira-pira asma, pira-pira jeneng kasiratun kang akeh. Min hari setengah sami asma inna nama kanjeng Nabi ya. Muhammadun utawi Nabi Muhammadun utawi asma Muhammad wa Ahmad wal hasyir lan nabi kang giring, wal akib lan nabi kang mengkasih. Ini julukan nama julukan ya. Wal muqaffa lan nabi kang den anut dan ikuti, wal mahil lan nabi kang melebur kekafiran, wa khatimil anbiya lan pungkasane nabi, wa nabiyur rahmati lan nabi kerahmatan, wa nabiyul malahim lan nabi kang menangaken perang, wa nabiyut taubati lan nabi kang den trimo taubate, wal fatihu lan nabi kang buka, wa toha lan nabi toha, wa yasin lan yasin. Ini ada maknanya yang nggak tahu, hanya Allah yang tahu. Di dalam kitab tafsir itu Allah a'lamu bi muradihi. Toha, yasin, alif lam mim dan lain sebagainya. Itu awal suar di dalam kitab tafsir Jalalain biasanya Allah a'lam bi muradihi. Wa Abdullah lan Abdullah masamma lan ngarani yang kanjeng Nabi atau menyebut sapa Allah azza wa jalla fil Qur'an yang dalam Al-Qur'an disebut rasul nabiyan lan nabi wa ummiyan lan nabi kan ummi buta huruf, wa syahidan wa ismini wa mubasyiran lan nabi kan aweh kabar gembira, wa nadhiran lan nabi kan mudhen-mudhen, wa da'iyan lan nabi kan ngajak ila Allah maring Allah bi'idzni kelawan idzni Allah, wa sirajan lan lampu muniran kang madan, sirajan munira, wa raufan lan nabi kang banget welas, wa rahiman lan tur kang welas asih, wa mudzakiran lan nabi kang ngelingaken wa ja'ala lan dadiaken sapa Allah ing kanjeng Nabi rahmatan ing rahmat, wa ni'matan lan nikmat, wa hadiyan lan nuduhaken sallallahu alaihi wasallam. Itu nama-nama Nabi ya. Di dalam Al-Qur'an juga ada. Nanti kalau ini masih nyambung dengan kitab ini kan karangannya Hadratus Syekh Asy'ari. Kemarin saya menemukan ijazah dari beliau Hadratus Syekh itu satu lembar, di situ tertulis nama-nama Nabi yang lebih banyak daripada ini. Di sini hanya disebutkan sebagian, dan itu ada fadilahnya. Ketika orang menyimpan lembaran itu, di fotokopi, ditulis, ya, insya Allah akan terhindar dari neraka. Nanti boleh di-print, ya, kemudian disimpan. Tapi tujuannya mengagungkan nama Nabi. Yo, juga jimat nih Pak. Tapi ya itu tadi tujuannya ta'zimun Nabi. Itu ijazah dari cucu beliau Hadratus Syekh, dan sumbernya dari kitab Irsyadus Sari karangan Hadratus Syekh. Nama-nama Nabi satu lembar bisa di print terus difotokopinya. Wa Ali bin Abbas dan riwayat Sami bin Abbas radhiyallahu anhu qala dawu sahabat bin Abbas qala dawu sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ismi utawi asma ingsun fil Qur'an yang dalam Al-Qur'an iku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa fil Injil iku Ahmadu, dalam kitab Injil nama beliau Ahmad, Nabi Ahmad. Wa fil Taurat yang dalam Taurat iku Ahyat. Wa inama summitu lan mestine den arane sapa ingsun Ahyat dan Ahyat li anni karo sak tembe ingsun iku uhidu menyimpangkan mengalihkan jalan, nyimpangkan sapa ingsun umat ingsun andari jahannam saking neraka jahanam. Wa Jubair bin Mut'im radhiyallahu anhu qala dawu sapa Jubair qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li khamsatun li iku kedua ingsun khamsatu asma'in utawi 5 pira-pira asma. Ana Muhammad, ana utawi ingsun iku Muhammad, wa ana Ahmad, wa ana al-Mahi alladzi yamhullahu bi al-kufra.
Wa ana utawi ingsun iku al-mahi wong kang melebur alladzi yamhu kang melebur sapa Allah bi kelawan ingsun al-kufra ing kekufuran. Disebut al-mahi. Wa ana al-hasyir, ana utawi ingsun iku al-hasyiru wong kang giring. Yuksyaru kang den giring sapa nasu menungso ala qadami ing atase delapan ingsun. Maksude mengikuti jejakku. Wa ana lan utawi ingsun iku al-atibu pungkasane para nabi. Walau lan iku kagungan kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ahlihi ing dalam sakliyane mengkono-mengkono asmaul utawi pira-pira asma kasiratun kang akeh. Wa hakalan ngriwayataken sapa Ibnu Arabi al-Maliki. Inna lillahi ta'ala iku kagungane Allah Ta'ala alfa ismin ana 1000 asma. Wali nabi lan iku kagungane Nabi sallallahu alaihi wasallam. Alfa ismin ana 1000 asma. Sama-sama memiliki 1000 nama antara Allah dan Nabi. Menurut Imam Ibnu Arabi al-Maliki. Tuma zakar mongkon nuli nuturaken sapa Imam Ibnu Arabi ala tafsir ing ngatasi perincian nayifan ing lebih pasuktina lan swida melebihi 60. Qala dawu sapa al-Halabi Imam al-Halabi. Waqat ra'aytu lan teman-teman ningali sapa ingsun musannafan ing kitab kang den karang fi mujalladaini ing dalam rong jilid. Yuqalu den ucapaken lahu kedue lahu mari musannafan al-Mustafa utawi dawa al-Mustafa. Al-Mustafa fi asma'il Mustafa Ibnu Tihyan. Ini karangan kitab yang khusus membahas nama-nama Nabi itu Al-Mustafa fi asma'il Mustafa. Karangan Imam Ibnu Tihyan. Jamaah kan karangan sapa Ibnu Tihyan fi indal musannaf Nabi karo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fauqa salasami'ah ing dhuwure 300. Jadi nama Nabi di kitab Al-Mustafa karangan Ibnu Tihyan itu lebih dari 300 nama. Wabil jumlah tilang kelawan global kembelengan fakas suratul asma mongko utawi akeh asma nabi iku tabulu nuduhan apa kasrat syarafil musamma ing atase mulyane wong kang den sebut ya kan nabi al musyrifati kang aweh weruh dikasratin nuti kelawan akeh biro-biro sifat wal ausofi lan tegese biro-biro sifat. Saking banyaknya sifat beliau yang baik sehingga nama beliau juga diambilkan dari sifat-sifat beliau. Sampai ada seorang ulama yang khusus membahas nama-nama Nabi yaitu tadi Imam Ibnu Tihyan di dalam kitabnya Al-Mustafa di Asmaul Mustafa lebih dari 300 nama Nabi. Wa kunyatu utawi kunyai kanjeng Nabi. Kalau kunyah itu dalam naku yang alat nama yang disandarkan pada anak atau apa. Utawi asma kunyai kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-masyhur itu kan masyhur itu Abdul Qasim berarti bapaknya Sayyid Qasim. Wa kana hulan maring kunyah ing kanjeng Nabi sapa Jibril, malaikat Jibril alaihi salam bi Abi Ibrahim. Kalau Jibril memanggil Nabi Muhammad dengan Abu Ibrahim. Ya, Sayyid Ibrahim itu kan yang sudah meninggal saat kecil. Ini khusus malaikat Jibril yang memanggil kanjeng Nabi dengan sebutan Abu Ibrahim. Tapi biasanya yang dipakai itu Abdul Qasim. Wa umur Nabi anapun utawi ibune kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku Aminah bintu Wahb bin Abdimana bin Zuhrah bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib. Nyambungnya dengan ayatnya tadi sampai Ghalib ya tadi. Bin Lu'ay bin Ghalib ya. Jadi bagi pernah apa antara ibune kanjeng Nabi dan ayahnya kanjeng Nabi. Bon. Faslun utawi kala fasal fi maulidihi ing dalem mertelahkan maulid kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam, kelahiran Nabi wa wafatihi lan wafati kanjeng Nabi wa wafati walidayhi lan wafati wong tua lorone kanjeng Nabi. Maulid dalam dan lahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaumul itsnain ing dalem dina Senin min syahri Rabiul Awal saking bulan Rabiul Awal. Wa khalafu lan perbedaan para ulama lalu ana utawi kanjeng Nabi iku fil yaum tsani ing dalem dina kang kaping 2 Amisani ini utawa kaping 8 ambil asyiri utawa 10 amisani asyara utawa 12 min amil fil saking tahun gajah. Bali mongko tadi iki ikhtalafu iku arba'atul aqwalin papat pira-pira kaul masyhuratin kan masyhur. Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dilahirkan di hari Senin, pada hari Senin bulan Rabiul Awal. Namun tahunnya para ulama berbeda pendapat. Ada yang menyatakan tahun kedua, tahun ke-8, tahun ke-10 atau ke-12 dari tahun gajah. Ini 4 pendapat inilah adalah pendapat yang masyhur tentang tahun Nabi dilahirkan. Kalau kan
sebenarnya sudah ada tahun Masehi, tapi entah mungkin untuk menelusuri jejaknya pada waktu itu tahun Masehi kesulitan, jadi menggunakan tahun gajah. Datangnya Abroha ke Ka'bah untuk menyerang Ka'bah itu dimulai tahun gajah. Baru ketika Nabi hijrah dari Mekah ke Madinah baru ada kan tahun Hijriyah. Sebelum itu ya enggak, orang Arab nggak memakai kalender. Ya titan-titan ini nggak boleh ambil permulaan Abraham menyerang Ka'bah itu tahun gajah. Jahiliyah di Arab pada waktu itu tidak menggunakan Masehi. Qala dawu soal Hakim Abu Ahmad rahimahullah taala. Yo kalau dan ucapakan ulida dan lahiran sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam yaumul Itsnaini dalam dina Senin. Wan di alam dan dadekaken Nabi sapa kanjeng Nabi yaumul Itsnaini dalam dina Senin. Inilah keistimewaan hari Senin, hari yang sangat bersejarah. Beliau dilahirkan hari Senin, diangkat jadi Nabi juga hari Senin. Wahajara lan hijrah sapa kanjeng Nabi min Makkah sang Mekah yaumul Itsnaini, hijrah dari Mekah ya juga hari Senin. Wa dakhala al-Madinah sapa kanjeng Nabi al-Madinah Madinah yaumul Itsnaini ing dalam dina Senin. Masuk ke Madinah juga hari Senin. Bikin tay asyrota marin rolas dino kholat kang liwat min syahri Rabiul Awal sampai bulan Rabiul Awal. Waktu ufialan wafat sapa kanjeng Nabi duha yaumul Itsnaini ing dalam waktu duha dina Senin. Bikin tay asyrota marin rolas apa nilai latar mungkin kholat kang liwat oposin tay asyr min syahri Rabiul Awal. Sanata ihda asyrota ing dalam tahun 11 milan Hijri sampai hijrah Nabi 11 tahun ke-11 Hijriah. Kanjeng Nabi wafat di hari Senin waktu duha tanggal 12 Rabiul Awal ya. Malam ke-12 Rabiul Awal di hari Senin juga Nabi Muhammad wafat. Wakala niku kaya mengkono keterangan fi sini Abi Bakar wa Umar wa Ali wa Aisyah radhiyallahu anhu. Falasun utawi telu wasitu nalan suwida apane sanatan kaune. Kanjeng Nabi wafat di umur 63 tahun. Oleh dawu sapa Hakim wa bada'alan Nabi permulaan apa al-wajah gerai Kanjeng Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi baiti Maimunah ing dalam griyane Maimunah yaumul arbi'a yang dalam dinarku. Mayurata ini yang dalam mungkin loro bagi nyata akan tetap awalailah min syahri Safar saking bulan Safar. Di 2 malam terakhir bulan Safar Kanjeng Nabi mulai gerak di hari Rabu. Pada saat itu beliau berada di dalamnya Maimunah ya. Bahkan lan ono apa marodu gerai Kanjeng Nabi iku biswadai pusing ngeluh ma'al rumah sertane demam panas. Walau masa pola yang dalam nalikani merosok abad sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mastadar banget di kelawan Rasul apa wajahmu gerai Rasul istadzana mongko njaluk izin sama Rasul azwajahu ing garwane Rasul. Ayu marradha ing yen den rawat sapa kan Rasul fi baiti Aisyah ing dalam griyane Sayyidah Aisyah. Fa dinna mongko awe izin sapa azwaj lahu maring kanjeng Nabi. Karena lan ono apa dukhul man dimikan Nabi fi baiti Aisyah iku yaumul Itsnaini dina Senin. Wa maudhu utawi sedane kan Nabi iku yaumul Itsnaini alladzi rupane Itsnain yalihi kan apa mengikuti apa Itsnain sing awal. Nanti seminggu di dalamnya Sayyidah Aisyah dirawat sebelum beliau wafat. Yang awalnya beliau sakit mengalami sakit pertama kali di rumahnya Sayyidah Maimunah di hari Rabu 2 malam terakhir bulan Safar. Kemudian ketika bertambah parah sakit beliau kan Nabi meminta izin pada seluruh istri beliau, aku mohon diizinkan untuk dirawat di rumahnya Aisyah saja. Nah, akhirnya diizinkan berangkat ke rumah Sayyidah Aisyah untuk dirawat di hari Senin. Seminggu kemudian beliau kan Nabi dipundhut wafat di hari Senin juga. Waktu finalan dan kafani sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fi salasati aswabin ing dalem telu pira-pira kain ya dodot bayin kang putih laisa kang ora ana iku ing dalem salah foto sun gamis wala imamatun lan ora serban. Kanjeng Nabi dikafani hanya dengan menggunakan 3 lapis kain putih tanpa gamis dan tanpa serban. Kalau ada sapa Hakim Abu Ahmad
Walamma udrija ing dalam semangsane den panjenengan sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam fi akfani ing dalam kafane kanjeng Nabi. Udi amangka den selehaken ala sarili ing atase ambene utawa leme ing kanjeng Nabi ala syafiril maqbarati ing atase pinggiri maqbarah. Tsumma dakhala mulai manjing sapa nasu menungso arsalan hale rombongan. Yasiluna hale yusalluna hale salat sapa nas faujan hale rombongan apa gentenan berkelompok faujan kelawan gentenan layak umum hale orang imami nas sapa ahadun maksud jadi salat kan Nabi enggak jamaah tapi sendiri-sendiri tapi berkelompok tidak ada yang imami fa awal mongko utawi awalin nas salatan apane salati alaihi ngatasi kanjeng Nabi iku Abbas Sayyidina Abbas. Yang pertama kali mensolati Nabi selepas beliau dikubur dimakamkan itu Sayyidina Abbas. Semua Banu Hashim muli Bani Hashim, semua muhajirun muli wong muhajir sahabat muhajir muhajirin ya, semua ansor muli sahabat ansor. Semua sairun nasi muli sekalian menungso. Lama farum mongko dalam nalikane rampung sapa rijal rumana dakhala mangko sapa sidyan bocah. Teman isa mongko muli wong wadon. Tsumma hafara mongko leduk sapa Abu Talha radhiyallahu anhu lahda Rasulullah ing luwanane berarti ing apa namanya? Sama biru ya berarti menyolati saat durung dikubur dulu jalan. Baru setelah disolati dimakamkan. Mensolatinya tidak jauh dari tempat penguburan beliau. Bergantian mensolatinya. Kemudian yang menggali kuburan Nabi itu adalah Abu Talha fi maudhi'i firasyi dalam panggonan lainnya kanjeng Nabi. Hai suku bidoen dalam sekalian dan pondok sapa kanjeng Nabi amalan kelawan melakukan dikaulihi kelawan gawe kanjeng Nabi. Mahalaka orang mati ai mata tegese seto sapa Nabi kot kelawan kepardisan. Illa yudfanu kejaba dan syariaken sapa Nabi. Hai futu kok bangu ing dalam sekiranya nggon dan pondok apa ruhe kanjeng Nabi. Jadi Nabi setiap Nabi itu dimakamkan di mana roh beliau diambil. Nah, maksudnya di mana beliau seto, disitulah beliau dimakamkan Nabi khususnya tidak bisa dipindah ke tempat yang lain. Waktu finalan dan syariakan dan pendek sinten Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa nazala temurun fi kufrati dalam ruangan pusara. Ruang kuburan itu apa sih? Itu ruang kuburannya. Ya ruang yang telah digali itu kufrat yang dalam ruang yang Nabi sapa Abbas Sayyidina Abbas wa Ali bin Ali wal Fadl dan Al Fadl wa Qasmu ibnu Abbas asyakron dan sahabat syakron yang turun ke dalam kuburan yaitu Sayyidina Abbas, Sayyidina Ali, kemudian sahabat Al Fadl wa Qasmu ibnu Abbas asyakron. Wa kalau diucapkan karena apa sapa Usamah bin Zaid wa Aus bin Hawla iku mangan sertane Sayyid Abbas ya. Wa tufila dan makam sapa kanjeng Nabi fillah di dalam ruang lahat yang lahat wa bunyalan dan bangun ala kubri ing atase kubur kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam apa Allah binu boto mentah Allah binu dan Allah banu mirip beda harokat beda makna Allah banu air susu kalau Allah binu bata mentah yang dicetak dari luluh itu zaman biyen nyetak botol ya cukup lemah kan dan dikeringkan. Ya kalau dan ucapakan inna hasak temene labin ikuti saatul labina dan sama pira-pira botol. Tuma ahal mengkonuli naburaken sapa sahabat Abdurrahman ing lebu. Wajulan dan dadiaken Allah kuburan kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Musaffahan halim dan rataaken. Warusyalan dan sirati Allah alaihi ada sebubur apa alma dan siratakan apa alma ubahnya rosyan apa nih nyiratakan. Jadi di Syafi'iyah makanya dihukumi makruh oleh kuburan itu diberendukno ini ya dalilnya dari hadis dari apa riwayat sahabat ini kuburan Nabi itu musaffahan diratakan jadi boleh kamu berenduknya makanya kalangan Syafi'iyah memakruhkan kuburan kalau berenduk makro. Wala dawuh sapa Hakim Imam Hakim Abu Ahmad yaqul dan ucapaken mata sedo sapa Abdullah
Sayyid Abdullah wali Rasulullah rupane ayah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wali Rasulillah lan iku kedua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sama niatun utai umur walu wa isruna lan 20 apane syahron bulan 28 bulan. Satu kaul. Wakilan dan ucapakan tis'atu asyhurin 9 bulan. Jadi macam-macam versinya karena tidak ada catatan yang tertulis tentang wafatnya ayah Nabi. Kan Nabi umur berapa? Yang jelas kan Nabi masih bayi, masih kecil. Wakilah sab'atu asyhurin 7 bulan. Wakilah syahroni 2 bulan. Wakilah mata Sayyidina Sayyid Abdullah wa huwa halatan kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku hamlun ana ing jero peteng cek dalam kandungan ibunya. Wa tufiya lan den utawa Sayyidina Sayyid Abdullah bil Madinah ing dalam Madinah ing dalam akhwali ing dalam sandinge pamane kanjeng Nabi Bani Najjar rupane Bani Najjar. Wa tufiya dan sarean sapa Sayyid Abdullah bil Abwali ing dalam kuburan Abwa. Pematalan saya sapa jadduhu kakek kanjeng Nabi Abdul Muthalib rupane Abdul Muthalib. Oleh lan iku kedue kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam taman utawi wolu apane sinina taun. Ketika kakek beliau Abdul Muthalib wafat, sang Nabi Muhammad ini berumur 8 tahun. Wakilah dan ucapan situn 6 tahun, ada berbagai macam oleh. Wakilah asyurun ada yang menyatakan 10 tahun. Wa ausalan paring wasiat sapa jaddun. Ini kalau kanjeng Nabi Abi Thalib mari Abi Thalib. Jadi kakek Nabi yaitu Abdul Muthalib berwasiat kepada pamannya yaitu Abu Thalib yang merupakan ayahnya Sayyidina Ali untuk merawat kanjeng Nabi karena ayah ibunya kan sudah wafat mendahului. Jadi Abi Thalib menerima wasiat dari sang kakek. Berarti Abi Thalib itu pamannya, Abdul Muthalib kakeknya Nabi Muhammad. Berarti Abdul Muthalib ini adalah ayahnya Abu Wamatan lan sedo sapa umur Rasulillah ibune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walau lan iku kedua kanjeng Nabi itu sinina mutawin namira tahun. Ibu beliau wafat ketika masih berumur 6 tahun. Wakilah tahun 4 tahun. Matan sedo sinten umum bil abwae dalam tanah Abwa. Maka iku panggonan baina Makkah ing dalam antara Mekah lan Madinah. Wa bu'isalan dan utus sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam rasulan hal dadi utusan ilang nasi maring manungsa kafatan kalis kabehane bahwa utawi kanjeng Nabi iku ibnu arba'ina umur 40 apa sanatan tahun. Kanjeng Nabi diangkat atau diutus menjadi rasul pada sekalian manusia berumur 40 tahun. Wa qamalan mungkin sapa kanjeng Nabi di Makkah yang dalam Mekah ba'da nubuwati ing dalam sausé kenabian salah sa'asyata ing dalam 13 apane sanatan tahun. Jadi Nabi Muhammad mungkin di Mekah setelah diangkat menjadi Nabi itu 13 tahun. Ya. Semua hajarah mengkau hijrah sapa kanjeng Nabi lan Madinah di maring Madinah. Wa qala mungkin kanjeng Nabi pihak kelak ing dalam Madinah asyrasinina ing dalam 10 apane asyrasinina ing dalam 10 pira-pira tahun bila khilafin lawan tanpa khilaf. Jadi sesuai ya dengan tadi riwayat kanjeng Nabi wafat berumur 63 tahun. Saat umur 40 tahun beliau Nabi diangkat menjadi rasul umur 40 tahun. Nah saat itu kemudian mulai umur 40 tahun kanjeng Nabi mungkin di Mekah selama 13 tahun. 40 tambah 13 53. Kemudian setelah 13 tahun kanjeng Nabi hijrah ke Madinah. Di Madinah selama 10 tahun. Saya ketelu ditambah 10. Jadi kanjeng Nabi wafatnya di Madinah berumur 63 tahun. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.